stata instruata gravas per formas homo in posta povas esperanto nel diversa aliai cadro instrui montras che ci tia non di alvenis facte che studento e de professoro serve di povas diri che esistas iu Budapesta scolo alia nel urla iama letteratura sed la serde hei scolo el kiu venis ancau Zsófia coro di kiu sidas citia au Marta Kovács kiu prelegos pliposte au István kiu sidas en la cabino kai interpretas mi mem kai na jes kiu ancora? No, fakte ni estas plurai, Monika jam estis lernanto de Katalin, ĉu ne? Katalin estis iu sense mia lernanto, ĉu ne? Sed ĉiukaze ni devenas de tiu Budapesta skolo kaj nun ni provas, ĉu ne, disvastigi tiujn bazajn bonojn en la mondo. Ni vidu kiel aspektas tiuj postdiploma interlingvistikaj studoj de UAM, kiu estas bazita al tiuj studoj, kiuj okazis iam en Budapeŝto. La Esperanto-fako en Budapeŝto bedaŭrinde plimalpli en 2009 finiĝis, do havis pli ol kvardek jaroj da ekzistado kaj formis kelkajn esperantologoj. Kai ekestis ankaŭ internacia fako, fakte tio jam estis post la morto de profesoro Serdehei, tiam ĉar mi instruis dek jarojn en la Budapeŝta Esperanto fako kaj dum tiu tempo ni fondis kun tiama kolegino Zsuzsa Varga Hasonics la internaciaj Esperanto fakojn kaj ekzistas ĉirkaŭ deko da homoj, kiuj havas eĉ ankaŭ en la angla lingva eldonitan diplomon pri magistraj studoj en esperantologio. Do tiu magistraj studoj jam ne ekzistas. La formo de la interlingvistikaj studoj en UAM estas tiel nomataj postdiploma interlingvistikaj studoj, do ni jam devas havi un bazan diplomon, sed la formo kaj la enhavo estas simila, dum tri jaroj simile al diversaj filologiaj studoj, ni transdonas plej vastajn konojn, kiuj rilatas al esperantologio kaj interlingvistiko, kaj kiu tre gravas, ke la fine partoprenantoj ricevas 120 kredit poentojn, kiuj estas fakte kutime la finaj poentaro de la magistraj studoj. Do temas pri tiaj kursoj, ke homoj nun alvenas por unu intensa semajno dum la semestro, kaj tie ili akiras la bazajn konojn kaj poste ili hejme pretiĝas. Ni havas specialiĝon el inter kiuj la lingvopedagogio estas plej grava, kaj ĉi tie ni kunlaboras kun ILEI kaj Edukado.net, kaj tiel tio estas la elirbazo, mi pensas, ke ni iel poste traktu pri instruista diplomo ankaŭ en pli vasta skalo. Sed ni havas ankaŭ specialiĝon pri internacia kaj interkultura komunikado, kiu estas nun tre populara temo kaj pri kio ni esperantistoj havas grandan sperton, bedaŭrinde ne eluzitan. Ankaŭ pri tradukado, literaturo, interlingvistiko kaj lingvistiko oni povas specialiĝi. Do la bazaj studobjektoj rilatas al bazaj studobjektoj de la ĝenerala kaj aplikata lingvistiko, kiu ofte estas neglektata, kelkaj diras, ke Esperanto estas tute alia ol aliaj lingvoj, ni tute ne uzu kutimajn terminojn de lingvistiko. Do kompreneble instruante diversajn grupojn, depende de la celgrupo, ni povas tiel decidi, sed kelkfoje ni jes ja bezonas, ke ni ĝuste povu kompari Esperanton kun la aliaj lingvoj kaj ne elmetu ĝin kvazaŭ ĝi ne estus lingvo.
komunikado estas ankaŭ jutre baza tereno kie ni povas enkadi esperantologion kaj pro tio ni transdonas enkadre de tiuj trijaraj studoj la tuto estas komprenebla en Esperanto kaj la partoprenantoj venas el diversaj landoj do ĝi estas kiel la plej internacia ni instruas interlingvistikon en tiu primalvasta senso kiam temas pri la historio de planlingvoj kaj kompreneble ni koncentras pri la esperanta gramatiko lingvistikaj aspektoj de Esperanto esperanta literaturo kaj movad historio eble ankoraŭ do la surloca curso estas tiu dum unu tuta semajno estas kvar dekvora intensaj kursoj kaj poste la laboro okazas en okazas hejme studentoj povas konsultiĝi kun la prelegantoj kaj ankaŭ solvi kelkajn taskojn momente dank' al edukado ne kie estas la ebleco prilabori testojn pri la studobjektoj kaj ankaŭ iom perfektiĝi en la lingvostilo. Mi revenas al tio, ke ĝuste kun la celo havi instruistan trejnadon kaj pensante pri tio, ke ne ĉiuj homoj povas dediĉi tri jarojn en sia vivo por studi, effettive fare studio nella università, che io come ne blefini già per diploma laboraggio, ni pensis ancora in un unujaran formo della istruista trainado, che io iam occasas au finigas per la diplomo de illei ne della universitata diplomo momente e cae se tio gi havas la saman programon cae ocasas cune cun la instruista specialigio de la triara studado e tio en la sama formo cun du visitoi cae intertempa lavoro ocasas ancao estas ce la fino iu prima longa pli practica diplom laboraggio cae mi adonas ancao mini curso in pri esperanta grammatico, esperanta literaturo cae movat historio ja cia mi comensis instruisto devas havi pli vasta instioi cae en tiu fina Exameno, la grado do vidas che estas fina exameno tio rilatas ne nur alla metodico sed ancau mi testas la basa in cono in pri esperanta grammatico, esperanta literaturo cae movat historio. La programo de tiu ogni diru la specialigio alla triaiaro au la aparta instruista trainaggio e vi povas vidi che temas pri linguo pedagogio kiun mi prizorgas triope Katalin Zsófia kaj mi ni prezentas la bazajn faktorojn de linguo pedagogio pli speciale esperantan metodikon kaj ankaŭ kompreneble la plej diversajn instruhelpilojn tio mi nun ne eniras estos aliaj kolegoj. Jes, tiuj kiuj partoprenas tiun unujaran trejnadon havas ankaŭ eblecon partopreni la aktualajn kursojn de la trijara interlingvistika studado, do ekzemple dum la pasinta kurso, do tio estis ankaŭ unu jaro, tio estis kurso de Humphrey Tonkin pri la nuntempaj problemoj de Esperanto-movado, kiu estas en la studprogramo de la trijaraj studoj. La sekva unujara instruista trejnado estos en la sekva jaro do en la studjaro 2016-2017. Mi jam nun alvokas vian atenton, ke se vi mem aŭ volus partopreni aŭ se vi konas iujn, kiuj volus havi iun formadon pri instruado, do tiam pretiĝu por tiu kurso, ni bonvenigas homojn, tiuj grupoj ĉiam estas tre internaciaj, kiuj helpas nian laboron. Ni havas en la nuna grupo el Brazilo partoprenantojn. Ni imagus ses brazilanoj venas por la trijara kurso dufoje jare ili alvenas kaj
fatta mia diris che la entusiasmo della Mario un euro poi io metto Luigi Sky dank alla entusiasmo e alia il mondo parto ancora esperanto ci sia in viva yes per la perspectiva della università instruado ci ne do ancora mi in senso iras alla diretto della reto che è stato postulo della non tempa instruado sed mi ne volus resigni pri tiu unu semestra al culesto ĉar ĉefe la instruado estas tre tre grava ke oni havu kontakton kun lernantoj gestudentoj kun la instruistoj kaj en tuta la instrua afero do mi provu kun la vido de la instruantoj do mi konsideras grava ke estu ankaŭ kun laboro ene de la universitato con aliaj kolegoj do ni ne izoliĝu se ĝuste ni montru ke kiel oni povas instrui Esperanton kontaktu kun kolegoj kiuj okupiĝas pri metodiko kaj tiel plu ankaŭ instruistoj ni envolvu en la esploro precize tio okazas ĉu ne estas esploro farado de vortaro mencias tiujn etvortaro in pri diversaj temoj ekzemple pri lingvo kaj komunikado kiu estis ellaborita en mia universitato kaj studentoj kadre de siaj taskoj ili povas kontribui al tiu vortaro sed ankaŭ al aliaj ancora iu sekva paŝo estas la doktoriĝo mi pensas ke ankaŭ tio estas grava ke ni havu kelkajn kiel eble plej altnivelajn en la universitata hierarkio iujn homojn tiuj laboraĵoj estas ne en Esperanto kompreneble sed en aliaj lingvoj kiujn povas legi kolegojn kaj povas vidi la rolon de Esperanto nuntempe mia doktoriĝantino Ida Stria finfaros sian laboraĵon kaj espereble en tiu ĉi jaro baldaŭ ŝi ankaŭ defendos tiun laboraĵon pri la ŝi esploras la eblecon de la lingva bildo en planlingvoj. Tre gravas la kunlaboro kun aliaj universitatoj kaj uzante eblecojn kiuj estas inter la universitatoj temas ekzemple pri la Erasmus kontaktoj et tion jam eluzis ekzemple kiel venis al la poznana Adam Mickiewicz Universitato Sabine profesorino Sabine Fiedler en la universitato en Leipzig kaj gvidis kurson en februaro venis Kirilo Brosz, kiu jam finis la interlingvistikajn studojn, estas juna germana lingvisto, kaj nun jam kontribuis al nia studprogramo, li mem instruis Esperantan gramatikon kaj samtempe faris esplorojn, ĉar nuntempe estas iu tre granda internacia projekto. Tiu MIME projekto kie oni esploras la problemon de lingva frankao kaj dank' al tiu projekto kaj dank' al la partopreno de la Leipziga Universitato ankaŭ Esperanto estas esplorata en la rolo de lingva franka kaj Sabine Fiedler kaj Kirilo Brosz venis ĝuste vidi kiel enkadre de niaj kursoj funkcias Esperanto kiel lingva franka ili faris registraĵojn kaj prezentos la aferojn. La internazia projekto e pronti umine projekto ni parto prenis la lingvo info projekto pri tiu Zlatko Tischler povas ankaŭ paroli al vi sed vi eble vidis ekstere jam la afiŝon pri tio mi finas la aferon per tio ke mi estas respondecaj pri la plua rolo de Esperanto kaj ankaŭ respondecaj ĉu ĝi restos en la oficiala kadro. Ne sufiĉas havi sloganojn ke Esperanto en la lernejojn, ĉar sen profesiaj kaj diplomitaj instruistoj oni ne povos kapti tiun lokon
kai momente la mia sciola tutta mondo nur e la università Adam Mickiewicz in Poznano Polando estas ebleco por formi esperanto instruisto do mi petas vian contribuon helpon e cioè esperanto restu en la oficiala e padroi auti pluvivo nur en cluboi au en la interreto dankon.